Тулагы Киллэм нэһилиэгэр бастакы мэҥэ тааһы арыйдылар. Ол курдук Саха АССР норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Үлэ Кыһыл Знамята уордьан кавалера, тыыл уонна үлэ бэтэрээнэ Анастасия Кононова төрөөбүт, олорбут дьиэтигэр өйдөбүнньүк мемориальнай досканы арыйдылар. Сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Сыырдаахха Уваровская аатынан уулусса 21 нүөмэрдээх дьиэтигэр бүгүн ураты түгэн. Агроном Анастасия Кононова күн сирин көрөн, оҕолорун улаатыннаран киһи оҥортообут үйэ кэриэтэ кэми уҥуордаан кэлбит дьиэтин эркинигэр сырдык аатын үйэтитэр мэҥэ таас турда. Боростуой холгуостаах дьоннорго иитиллэн улаатан, бэйэтэ холгуос үлэтиттэн аҕалаабыт үһү бастаан. Уонна бу улахан хаһаайыстыбаны салайан, тэрийэн, Дьокуускай сопхуоһу улаханнык аатырдыбыта. Дьокуускай куорат олохтоохторун бука барыларын оҕуруот аһынан кыһыннары, сайыннары хааччы олорбуттара. Анастасия Александровна бүгүн баара буоллар 86 сааһын туолуо этэ. Төрөөбүт дойдутугар хаһаайыстыбаҕа үлэтин 1946 сыллаахтан Сталин аатынан колхозка саҕалаабыта. 49 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын техникумун бүтэрэн Якутскай совхозка үлэлиир, 21 сыл устата оҕуруот биригээдэтин салайбыта. Сыал-сорук туруорунаммыт бу маннык дьоннорбутун ааттарын үйэтитиэхтээхпит диэн боппуруоһу туруораммыт үйэтитии тааһын дьиэтигэр туруордубут. Анастасия Александровна төһө да икки уолун биир күн ууга былдьатан улахан охсууну ыллар күүстээх санаалаах буолан, ыарытыттан тэйэн, үлэлээн-хамсаан, үгүс наҕараадаҕа тиксиэн тиксибитэ, дьон-сэргэ убаастабылын ылыан ылбыта. Өлүөҕүм да диэри кинигэни хаһыатын арааҕары туһунна. Ол иһин да буолуо баҕар билэмиэ үөрэххэ тардыһар этибит. Ол иһин кинини үтүктэн буолуо. Онно характерынан дьоҥҥо эйэҕэ сиин баймайгыннаах этэ. Дьоҥҥо наар көмөлөһөр бэйэтэ Сэрии бириэмэтигэр били сэрии оҕото буолла. Тулагылар өйдөбүнньүк бэлиэни дьиэ эркинигэр туруорууга бастакы холонуулара инникитин даҕаны нэһилиэк сайдыытыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрбит дьоннорун сырдык ааттарын үйэтитэр баҕалаахтар. Ньургуяна Егорова, Александр Жуков, Саха телевидениета, Тулагы Киллэм.